Hai guys, kembali lagi dengan saya Pudus Naya. Hari ini mau mukbang ikan goreng. Ada lalapan mentah, kol, terong favorit, timun, kol, kerupuk. Ini penutupnya guys, jambu. Oke, sikat langsung. Pertama kita gas ikannya. Wow, apakah mau masuk ke mulut guys? Tes sambalnya, tambah nasi. Hmm, ternyata mau masuk guys. Mantap. Sayur urap. Favorit. Ikannya ada dua jenis guys. Ikan yang besar, ini ikan lungsung, kenyer. Kalau di Bali kenyer namanya. Kalau ini lupa namanya. Lamas, ikan lamas. Dagingnya putih banget. Tuh guys. Gak sempet bakar guys, maunya dibakar tadi. Hmm, tambah nasi, tambah sayur, langsung masuk. Komplit. Hmm.
Coba ikannya ini guys. Kepalanya kriuk. Nggak kalah rasanya guys. Ikan ini juga enak. Sayurnya mantap guys.
Pedasnya mulai terasa guys. Langsung campur sayur urap nasinya, mantap. Kenyang banget guys. Tinggal lagi dua suapan. Nasinya habis guys. Ikannya masih. Mantap. Habis hasilnya guys. Ikannya masih ini. Masih istri saya ya nanti. Oke guys, video kali ini cukup. Jangan lupa subscribe. Nantikan video selanjutnya. Saya mau makan makanan penutup. Sampai jumpa.